Pan. Apa aja? Atu prajurit Ica-Ica nama tadi Pan. Oh, Pak Dantun. Iya. Pan. Iya, Jo. Ada situ baru kau. Giko, Jo. Tentang angkatan nak, Jo. Tuh. Ajo le bisa membedakan. Kalau angkatan ko, iku angkatan darat, iku angkatan darat, iku angkatan laut, le bisa aja membedakan. Apa beda itu? Baju mah baju. Indah. Dari ucapan terima kasihnya. Kalau keceknya terima kasih yang seluas-luasnya. Atau Angkatan darat. Angkatan darat. Daratan luas. Iya. Kalau terima kasih yang setinggi-tingginya, pasti angkatan udara. Batu. Tinggi Tinggi, itu Wak. Tambangnya tinggi. Kalau angkatan laut, terima kasih yang sedalam-dalamnya. Udahlah. Kalau angkatan 45 Pak Oh, terima kasih lah meninggal. Atas jasa-jasanya. Kau dorong gak? Dia angkatan 45 aja kemah. Dia duduk di samping ambo. Naik kereta api ke Pariaman. Tiba di Lebuan Luang naiknya orang kereta api ke berhenti bertanya kurang lah di samping ambo kau agak kayak kau. Anu ke Pariaman kereta kau. Nanya kau lagi ya. Bertanya kurang samping ambo tu ni yang lah 3 kali tanya. Anu ke Pariaman kereta kau. Ada cerita ke Pariaman kereta kau. Lah 3 kali tanya ni samping ambo kau niangnya. Deknya nak tanya kau awak tu niang lah. Iya. Turun awak tanya niangnya. Kau aja mahnya turun kan. Setelah jalan kereta banyak jawab ditanya orang dari Pak. Iya dia langih loh. Kau yang jawab kau di tempat dan hidung dia kau selet loh. Lala Ci. Lagu lah Ci. Lagu lah. Kaadai nan mudo bujang jogadi zaman kini samo sajo tampangnya serem cando koboy tuo bakal liaran dari pagi sampai sanjo sifat tinggi jalan mahogo cubo cali kaki nyota paleko lah kaki galak juo maneng kajo maneng kui saki indah tabado diurui nyo mandani yo lah kaadai nan mudo bujang jogadi zaman kini samo sajo tampangnya serem cando koboy tuo bakal liaran dari pagi sampai sanyo. Kaki nyota paleko rasaki galak juo maneng kajo maneng kui saki indah tabado diurui nyo mandani yo lah kaadai nan mudo bujang jogadi zaman kini samo sajo tampangnya serem cando koboy